Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа ҳҭыхра дгәыԥ ҳхы хоуп Ҵабалҟа. Аҟәантәи Ҵабалынӡа 30 километр бжьоуп. Араҟа иҭуҵааша рацәоуп. Убри аҟынтә уи аус аҿы дҳацхраауеит ақыҭа аиҳабы Григори Георги-иԥа. Уажәы Мархьаул ҳалсуеит, Ҵабалҟа амҩа ҳақәуп. Уи аҳәаақәа алагоит аҩха аҿы иҟоу акьыртә зауад ала. Асовет аамҭазы уи аус ауан. Ахә иалоу аҳаш агәылганы ирӡуан, акьыр ҟарҵон, ақыҭанхамҩатә усқәа рзы. Ҵабал қыҭа дууп. Арахь иаҵанакуеит ақыҭақәа Бариал, Ҵабал, Азанҭа, Лаҭа, Гьергьемышь. Реиҳарак рҿы амҩақәа ҟәаԥаҿаԥараны иҟоуп, амашьына хәыҷ ала анеира уадаҩуп. Ҳазлалагои Ҵабал аҭҵаара? Раԥхьатәи ҳаангыларҭа, аҩха аҿы иҟоу аӡхыҽҽақәа роуп. Уа уажәраанӡа бнаран, мариала узнеиуамызт. Иахьазы аԥсшьаҩцәа ирҭыԥуп. 25 минуҭ рыла ҳҭыԥ аҿы ҳнеит, аԥшәмацәа ыҟамызт, аха ари аҭыԥ ахылаԥшҩы даҳԥылеит. Абзиара шәымаз! Здравствуйте, бзиароуба. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп ари аҭыԥ аҿы ишәымоу. Иаҳзаауа ҳасасцәа аԥхьа идҳарбо амшәқәа роуп. Урҭ ашәарыцаҩцәа иаҳзааргеит фышықәса раԥхьа. Сара ҷыдала урҭ сырхылаԥшуеит. Снапахьы иааиуеит, рыбӷа сбыӷуеит, ажәакала, сырдыруеит. Амала аԥсшьаҩцәа дара ахьҭаку иазааигәаны инаҳашьҭӡом. Арҭ амшәқәа мышкахьы ҩынтә крырҿарҵоит, асааҭ 11 рзы, 6 рзы. Уажәы крырҿаҳҵап. Телехәаԥшцәа, ари амшә имццакӡакәа хәҭа-хәҭала аԥаҭарқал афоуп, ишыԥсыуоу убарҭоуп. Амшәқәа аабаны аԥсшьаҩцәа аԥацхахь рхы дырхоит. Уаҟа дара ргәы ззыҳәо афатә рыдыргалоит. Аԥацхаҿы 50-ҩык еидтәаларатәы рҭыԥ ҟаҵоуп. Сынтәатәила аусура иаламгацт. Мышқәак рышьҭахь иааҳартраны ҳаҟоуп. Аԥацха аҟынтәи 150 метра уцароуп Ольга лыҵхыҽҽанӡа. Уаантәи арымарахь ала инагоу амҩахәасҭала 15 минуҭ уцароуп амшә аӡхыҽҽанӡа. Уаҟа аӡыхь ыҟоуп. Уажәы ижәбо амҩахәасҭақәа рыҟны амардуанқәа ыҟамызт. Ауаа ари аҭыԥ рбарц азы амҩа хада иааныҵны ашьхала илбаауан, уи даара иманшәаламызт. Уажәы аԥшәмацәа ргәы иҭоуп ари аҭыԥ иҵегьы еиҿыркаарц. Амҩахәасҭақәа рҿы акыгақәа арҭоит, аҵла хжәақәа ықәыргоит. Аусқәа зегьы сынтәатәи ашықәс иҭагӡаны иҟаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсшьаҩцәа иаҳзаауа раԥхьатәи зҵааран иҳарҭо, Ольга лыҵхыҽҽа зыхьӡ аху дарбану ҳәа. Сара ирасҳәоит уи Александр Ахԥатәи иԥҳа лыхьӡ шакәу, лара абра аӡыӡлагара ларгылеит рҳәоит, уи аҳаҭыр азы аӡхыҽҽагьы лыхьӡ ахырҵеит. Сергеи, ари аҩыза аԥшӡара уаҩсны узлацои? Нас бзиоуп, бзиоуп. Исгәалашәоит, шықәсқәак раԥхьа сҩызцәеи сареи ари аҭыԥ аҿы ҳаҟан, аха усҟан ҳара ас еиҿкаамызт, ашьхамҩала ҳалбаауан, даараӡа иуадаҩын, уажәы зегь мариоуп. Сихәаԥшцәа, уажәы сахьыҟоу Ольга лыҵхыҽҽаҟноуп. Ари аҭыԥ аԥшӡара жәала иузеиҭаҳәом, шәымацара шәааины ижәбароуп. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп ари аӡхыҽҽа аура абанӡанаӡо. Ари аӡхыҽҽа аура 5 метрак раҟара ыҟоуп. Ус ара аԥсшьаҩцәа Анцәа рҽыркәабома? Аӡынрагьы абри аҭыԥ аҟынтә иԥаны рҽыркәабоит. Ара шәарҭара ыҟаӡам, аӡы аҵа цқьоуп, абахә амаӡам. Абри аҭыԥ аҟынтәи аԥсшьаҩцәа ыԥоит. Сергеи, ҳафома? Аҭыԥ аҟынтәи шәымццакӡакәа аӡы шәызҭалоит. Амала уажәы аӡы сызҭалаӡом, избанзар аӡы даараӡа ихьшәашәоуп. Ушԥассиру, ушԥассиру, уара Аԥсны ԥшӡа. Ари ашәа ажәақәа иаразнак схаҿы иааит, хымԥада ари аҩыза аԥшӡара баны ацарагьы уҭаххом, аха Ҵабал иҟоуп иҵегь убла хызкуа аҭыԥқәа, убри аҟынтә урҭгьы шәҳарбоит, шәаала. Ҳхы хоуп ақыҭа Бариал агәахьы. Уи 1867 шықәсазы аԥсуаа нахыс иҭацәыз адгьылқәа аколонизаторцәа иркит. Ақыҭагьы Урыстәылатәи аҳкәажә Ольга лаҳаҭыраз Ольгинская ахьӡырҵеит. Асовет мчра анышьақәгылахаз қыҭан иҟалеит. 1996 шықәсазы ажәытә хьӡы Бариал шьақәыргылан, уи уажәы Ҵабал ақыҭа иатәуп. Бариал ақыҭаҿы ауаа реиҳараҩык арахә ааӡара рнапы алакуп. Уажәы дышәсырдыруеит анхаҩ бзиа. Уи шәбара деигәырӷьоит ҳәа сгәы иаанагоит. Хҩык ахәыҷқәа раб, быжьҩык амоҭацәа рабду Руслан Амычба иахь ҳанымҩахыҵ, иԥсаса дырхылаԥшуан. Бзиара шәымаз! Бзианы шәаабеит. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп ақыҭараҿы шәнапы злакыз, нас ақыҭа аиҳабы излеиҳәаз ала, шәара арахә ааӡара шәнапы алакуп, усума, ҳамҩашьозар? Иашоуп, ақыҭаҟны, нас, ақыҭаҿы уаныҟала, џьара акы ҟауҵароуп, ма арахә уааӡароуп, ма уҭраҭых ҟауҵароуп, ма ачаҩра ааурыхроуп, акы ҟаумҵар ԥсыхәа амаӡам, иахьатәи ҳҭагылазаашьа шыҟала, сара хаҭала арахә рааӡара снапы алакуп. Ара исымоуп аԥсаса, ижәбоит, исымоуп акамбашьқәа, исымоуп ажәқәа. Шәа шәымацара шәнапы алакума абри аус? Ну, ишәыцхраауа? Исыцхраауа ҳҭаацәала. Сыҷкәынцәа, сҭацацәа, сыԥшәма. Ашьхарахь икаҳцоит арҭ уажә аԥхын, абыржәы иахьа мызкы ҳаԥшуп, амза анҵәамҭа азыҳәаны ашьха ихаҳцалоит. Ауи иарбан ҭыԥу ихышәго, иҟоума ҷыдала? Лахҭа, Лахҭа ҳәа иоуп ашьха. 2400 метра аҳаракра змоу. Уахь шәымацара шәцо, мамзаргьы агәыԥ шәеицны шәцо? Уахь иҟоуп, аҷкәынцәа тәоуп, аха дасу хаз-хазы арахә рыманы итәоуп. Дасу хаз-хазы ҳауп. Ауа шаҟа аамҭа шәыҟеи? Уа, ҳауа ишаҳәо еиԥш, сентиабр нҵәаанӡа ҳанхоит, сентиабр нҵәаанӡа асы млеикәа ҳааӡом, асы леиуеит, иацы шықәса усоуп, ҵыԥхгьы асы наҳзауи, шьамхы асы наҳзауи ҳдәықәлеит, уанӡа уа ҳаҟоуп. Уа ҳзынгылогьы ҳаракы, ҭынчроуп, агыгшәыг уԥырхагаӡам. Араҟа агыгшәыг ҳахнарҵәахьеит, уи Аԥсны зегьы ирдыруеит, қыҭас уахьыҵаалакгьы иахьырымҳәогьы ыҟаӡам, зегьы убриоуп иззашуа. Аха уашшыҳәагьы аҵанакӡом. Ауи рықәхразы акыр шәылшома шәара? Анхаҩы ихала акагьы илшаӡом. Абри аҳәынҭқарра хәыҷык анхаҩы ицхраароуп. Избанда, ажәлар маҷуп, ақыҭаҿы инхаз маҷхеит. Агыгшәыг ҿиоит, ишыҿиац иҿиоит, анхаҩы ихала урҭ изықәгаӡом. Анкьа асовет ҳәынҭқарра аныҟаз абна дрыцқьон, абна иакәшон, акы ршьуан, акы ықәырцон. Уажәы анхаҩы иҟауҵо, иаакәшаны бнароуп, абри ишәбо ақыҭаҟны хыӡы заҵәык ҳанхоит, ҳарахә лабак наҳрыцуп, ҳашрыцугьы рыбжа ҳацәԥхасҭартәуеит. Абри ауп иҟоу, мамзарны уаҳа акымзарак иуԥырхагои, ачымазара ыҟам, ҭынчра гәышьоуп, аибашьра ыҟам, кызаҵәык абри агыгшәыг ҳамч рықәхом. Нас араҟа ашәарыцаҩцәа ус иҟаӡами ақыҭараҿы? Ашәарыцаҩцәа абра ҩыџьа аерманцәа ҩ-ӡыкоуп, са схҩыкоуп, ана нас быргцәақәак нхоит, аха урҭ рырахәгьы ыҟам, ус иҟоуп. Аха дара ашәарыцара ҳәа узҿугьы уажәы иахьынӡаҳаҳауа иаҟәырхит, ақәыџьма ушьыр ҟалом рҳәеит, уи ақәыџьма убри ацәгьа ҟазҵаз кны убри ауп ишьтәу ҳәа егьырҭ агьурыламкьысын рҳәоит, аха уи сыздыруам. Ашәарыцацәа ыҟаӡам, иҟаӡам, имаҷуп, егьыҟаӡам, азингьы ыҟаӡам, уажәы ашәарыцара ԥыхьа-ԥыхьа ишәарыцон, уажә сынтәатәи иаҳхысыз ашықәсы, уаҩгьы дыбжьамлеит, уи азы акәхап зынӡа абыржәы амца аркны абас ақәыџьмақәа ҳрыхәаҵәҟьом иаацқьаны. Иара арахә ааӡара ус имариаӡам, аџьабаа ду аҵоуп. Шәара убри изҿышәҵаада, шәҭаацәараҿы убри аус, нас ақыҭараҿы еиҳараӡак убри рнапы алакыз? Сара ақыҭараҟны, нас ари ҳхәыҷны ҳааижьи, са сабду рыцҳа сихаануп, саб иҟны ари поколение уҳәозар, арахә ақыҭаҿ ҳанхон усҟантәи аамҭа азыҳәан, ақыҭаҿ арахә змаз, ахшхырҵәы змаз уи малын, уаҳа нас амашьына усҟан ирымаӡамызт, аҽумазар бзиан, убри акәын иҟаз, арахә рааӡон. Ҳабду иааӡон, дысгәалашәоит, са схәыҷын, аха уи ашьха икарцон, ашьха ҳанхәыҷқәаз ҳаргон, нас хәыҷ-хәыҷы иҳадрышьцылеит. Арахә ааӡара уи зынӡагьы имариаӡам, атәы удыруазароуп, инацатәу удыруазароуп, иахьаацатәу удыруазароуп, ианкацатәу удыруазароуп. Абара ачымақәа иҟоу, арҭ ирымгатәу, ианрымгатәу удыруазароуп, ари ахала иԥсаанӡа ҳәа уахәаԥшӡом, убас абҩыза уҵалароуп. Ауааԥсыра шәыдҵаалома? Ахәацәа иаҳауп, ааӡацәа ҳаасҭа, уи анцәа иҟынтә, иахьа ҩыџьа хҩык анамысуа ыҟаӡам, аха уажәшьҭа иаҳҭиуагьы маҷхеит, шьҭа ԥшӡала шьхала баанӡа. Иҟоуп, иҟоуп, аха проблема ыҟаӡам аҭиразы. Иара алыҵ иҳәап, ахш ма ашә, уигьы иадҵаалома? Уигьы проблема амаӡам. Ара ишәҭиуа мамзаргьы џьара шәара ижәго, иҳәап, ақалақь ахь? Ақалақь ахьгьы шамахамзар иаҳгаӡом, изҭаху абра иаауеит, уахь ианаҳгогьы ыҟоуп, аха шамахамзар ара иаҳҭиуеит. Арахә ааӡара знапы алаку, нас абри арахә шаҟа рзыну, уамак аҳәара рҭахӡам, аиеи. Алаԥш иамкырц азы еиуеиԥшым иҟарҵақәо рацәоуп. Шәара алаԥш агәра банӡажәго, насгьы абри арахә алаԥш иамкырц азы акыр ҟашәҵома? Алаԥш иамкырц азыҳәан иҟоуҵои, уи ажәытә абыргцәа аныҟаз ирдыруан, иҟарҵон, амшшьара рыман, ирҭиӡомызт убри амш азыҳәан, арахә рҭиӡомызт. Шәара ишәымоума амш? Амшшьара сымоуп саргьы, шәахьаҽны акагь сҭиуам, уи. Уи ԥышәшәахьоума, иҳәап, шәахьаҽны ишәҭиуа? Иара амшьҭа ыҟоуп, уи ҳәара аҭахӡам. Амшьҭа ыҟоуп, ҳәара аҭахӡам. Избанда ауаҩы алаԥш рымҳәо, уи уажәы, нас, медицинала ишахьӡу сыздырам, цқьа инагӡаны, аха алаԥш ыҟоуп, амшьҭагь ыҟоуп. Агәы, ауаҩы згәы цқьоу имшьҭагь бзиоуп, згәы цқьам, уи иахьцоси илаԥшгьы ҽеим, ихадагьы. Вот, абас ауп ишыҟоу. Араҟа ишәымоу ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп. Араҟа исымоу ашьхагәара абра иқәгылоуп. Урҭгьы нас аус адсулоит аҷкәынцәа, сара. Ну, ҭаацәала ҳахылаԥшуеит, тәым ҳәа аӡәгьы дадгалан дҳамаӡам. Иҳамоу ҳамч зықәхо ыҟоуп, рымаҵ узур, акы урҭоит, акгьы узыҟамҵар, даргьы, нас арҭ адоуҳала иҟоуп. Дара абарҭ аус анрыдууло, амцхә, ажәа еикәым уҳәар ҟалаӡом, амцхә уцәажәар аҭахӡам, уцқьаны уҟазароуп, арыжәтәыжәны уҟамзароуп, амаҭәа иушәу цқьазароуп, аԥхӡы фҩы бзиа ирбаӡом. Егьыс угәы цқьаны уҟазар, хымԥахаӡамкәагьы абас унахәо. Уи шәнеиуама, нас? Уи адагьы унеиуеит, абыржәы иаартны цқьа ҳрыхәаԥшуан, арҭ нас ианырҭаху овощина ҳәа рыҭатәуп, рҽеиҵырхроуп. Абра игылоу нас абас, абрахь ашьҭахьҟа шәигылоу сынтәа ирҿыҵыз ҿар роуп, наҟ аԥхьа седроуп. А шаҟантә ишәԥшуеи? Џьоукы ҩынтә ирҳәоит, џьоукы зны. Ҩынтә иурԥшыртә иоуп, хынтә ианысԥшуазгьы ыҟан аамҭа ансымаз, знык маиз исыԥшуан, нас ахь ахьыҟаз иаҳгон ақыҭахьы, уа иҳаԥшуан, нас ҵаҟа аԥхара ахьыҟоу џьара золотарник аҿы уигьы ҳаԥшуан, абас иҟаҳҵон, аха уажәы сымч уиаҟарагьы ирхәаӡом, знык исыԥшуеит ибзианы. Нас ара иҟоума, мамзар? Ара иҟоуп, џьаргьы изгаӡом, ара иҟоуп, ара иҟоуп. Сара ҵаҟа исыман, уахьынтә ихазгалан, ушьҭа 5-6 шықәса ҵуеит, џьаргьы изгаӡом, ара рҭыԥаҿ игылоуп. Нас уи абри аҭира аганахьала ишԥаҟоу, иадҵаалома? Аҭира аганахьала, аҳәынҭқарра аганахьала егьыҟамлеит уи, уажәы нас аԥсшьацәа иргоит, аҷкәынцәа аба ианиасуа изыркатаиуа, аԥсшьацәа зыркатаиуа, ҳаибадыруеит, иааиуеит, 5 литрак зго, 3 литрак зго, 2 литрак зго, бас маҷ-маҷ, ну, ишьҭахаӡом, ирго. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп араҟа илашәҵарц шәгәы иҭеи? Ара ижәбо ицәаӷәаны ишьҭоуп, мчыбжьык аҟара ҵуеит иаҳцәаӷәоижьҭеи, аџьықәреи ҟаҳҵоит, аџьықәреи афатәыс. Ара иҵегьы ицәаӷәаны иахьыҟақәоу иҟоуп, уи арахә рзыҳәаны, аҟашәа азыҳәан иҟаҳҵоит. Ари абри ижәбо, абри адгьыл бзиоуп, ибзианы ачаӷь ықәиаауеит, иҟаҳҵоит. Аус адаҳулоит, ҟәыдума, ԥшума иҟауҵо уахьнархәӡом. Ашәыра аганахьала, ашәыра. Ашәыра аганахьала араҟа сымаӡам. Ус игылоуп, аҵәақәа шԥаҳамам, аҵәа ҳаа ҳәа саҟоуп, аха уи снапы адкылаҵәҟьаны уи саҿӡам, зегь узеилагӡаӡом, уи иҟауҵо зегьы цәгьаӡам, аха ара арахәгьы, ашьхагьы, аԥсаатә ааӡаны, ашәыргьы ҟаҵаны, цәгьоуп. Аԥшәма иџьабаа шыбзабаахо агәра ганы ҳаҟоуп, дызҿу аус аҿы аманшәалара изеиӷьашьаны ҳамҩа иацаҳҵеит. Раԥхьаӡа акәны ақыҭа аӡбахә цәырҵуеит афбатәи ашәышықәсазы. Прокопи Кесариатәи излеиҩуаз ала, Ҵабалтәи абат Зибил ҳәа иашьҭан, Агафиа иҩымҭала Тибелиа. Араԥ Исмаил Абульфедис 1331 шықәсазы иҟаиҵаз ахсаалаҿы Зибел ҳәа иарбоуп. 4 километрак раҟара ақыҭа иахыкны мрагыларахьала игылоуп ҳхы ахьхоу абаа. Иуадаҩу амҩала амашьына арныҟәцара бзиа избо, ари амҩа екстремалтәу акеиԥш игәы иақәшәоит. Ҭоурыхла уажә ҳахьыҟоу аҵакырадгьыл аԥсилаа ираҳҭынраны иҟан, араҟа рхырӷәӷәарҭа дыргылеит Сибилиум захьӡу. Уажәы уахь ҳхы ҳархоит. Ишыжәбо еиԥш, амҩақәа цәгьоуп, аха урҭ рылсра ҳҽазаҳшәоит. Ҳтелехәаԥшцәа, ҳмашьына амҩабжара инҳажьроуп, уажәшьҭа шьапыла ҳцароуп абаа ашҟа, избанзар, амҩақәа еималаны иҟоуп, уахь машьынала узнеиӡом. Ҳтелехәаԥшцәа, уажәы ижәдыруа мҩахәасҭа хәыҷы ала ацара ҳаҿуп, 10 минуҭк рыла, сгәы иаанагоит, ҳнеиуеит ҳҭыԥ аҟынӡа. Ҳтелехәаԥшцәа, уажәы ижәбо абаа аргылан афбатәи абыжьбатәи ашәышықәсқәа рзы. Хымԥада, аиаҵәара иганы иахьыҟоу, уи аԥшӡара қәнагала ижәбарҭамзар ҟалап, аха маҷӡак иадамхаргьы, аиаҵәара игәылаҳәҳәо игылоу аҭыӡқәа шәҳарбоит. Аҟәарч аура 16 метр иҟоуп, аҭыӡқәа 1-рк. 2-3 метр рҿынӡа иршәпаны еиқәҵоуп. Аҟәарч акәыдра аԥшаҳәанӡа инеиуа аҿҟьара иахықәгылоуп, иаакәыршан бахәроуп. Ахырӷәӷәарҭа ас еиԥш иҟоу аҭышәынтәалашьа анамоу, иахьыҟоу аҭыԥ ахь атәымуаҩ дышзымнеиуа агәра унаргоит. Ақәыцқәа ргәылсра иашьцылахьоу ҳҭыхратә гәыԥ ԥхьаҟа. Ишыжәбо еиԥш, арахь лассы-лассы ауаа ааӡом, убри аҟынтәи ари аҭыԥ аҿы аҳра зуа ашәаԥыџьаԥ ауп. Ари аҭыԥ аҿы ажәытәан ауаа ӡиӡа архәан, иара еиҭашьақәиргылеит Иури Воронов. Аха адгьыл цхрақәа раан ари аҭыԥ ааха иуит. Ԥшьышықәса раԥхьа аҿар ааны идрыцқьеит. Ҳәарада, ҳазегьы ҳаицхырааны, ҳҭыԥ ԥшӡак хәыҷык иадамхаргьы, иаҳрыцқьалар, рҿаԥшылара еиӷьхоит. Ари аҭыԥ аҟынтәи иубарҭоуп ақыҭауаа Ашьақар хы ҳәа изышьҭоу аҭыԥ. Ирҳәоит, уи ахьӡ зхылҿиааз уаҟа ашьақартә ҟарбаш рааӡон ҳәа, аха уи иахьынӡаиашоу аҳәара сцәыуадаҩуп. Аабатәи 11-тәи ашәышықәсқәа рзы Ҵабал ауахәамақәа рыргылара иалагеит. Археологцәа араҟа ирыԥшааит хыԥхьаӡара рацәала ауахәамақәа, аха урҭ зегь шәырбара ҳалшом. Ҳтелехәаԥшцәа, ари аҭыԥ аԥшӡара иахьынӡауаз ишәҳарбеит, уажәшьҭа ҳхы ҳархоит ақыҭа агәахьы. Ҵабал иагәылсны ицоит 19-тәиу Клухортәи аиҩхаа ибжьыгу Кавказтәи амҩаду. Уи Мессениантәи, мамзаргьы Аԥснытәи ҳәа иашьҭан. Амҩаду иабзоураны аҵыхәтәантәи 5000 шықәса аимадара рыбжьан Аҩада Кавкази Колхидеи. Уажәы ижәбо ашьха Мрамба, даҽакала Пианчи ҳәа иашьҭоуп. Иагәылгоу амҩа Вороноваа рышҭахь унанагоит. Араҟоуп Иури Воронов дахьиз, аха уи аҭыԥ ҳазааигәахартә алшара ҳамам, амҩа еиныланы иҟоуп. Аханатә Ҵабал аԥсуаа рдунеи иагәыцәны иҟазҭгьы, анаҩс уи аҵакы ацәыӡит. Аҳцәа раҳҭынрақәа ҟарҵеит амшын хықә инаваршәны. Ҵабалаа ракәзар, рыдгьыл хазны иҟалеит. Уи 19-тәи ашәышықәса алагамҭаз Маршьанаа ирымпыҵакын, анаҩс Шервашиӡе рахь ииасит. 1910 шықәсазы Урыстәылатәи ар Аҟәа анрымпыҵарк, Ҵабал ахьыԥшымра шамац инхеит. Аурысқәа рыр акраамҭа уи адгьыл ампыҵакра рҽазыршәыр акәхеит. Ҵабал астратегиатә ҭагылазаашьа алахьынҵа аӡбеит. Ҵабалаа аԥсуаа зегь раԥхьа 1864 шықәсазы Ҭырқәтәылаҟа иқәгаз ракәхеит. Абас игәыҭшьааганы ихыркәшахеит аԥсуа Ҵабал аҭоурых. Иахьа уи аҭыԥ алегендақәа ахырҳәаауеит. Руак излаҳәо ала, Ҵабалаа рыҩнқәа убас еизааигәан, ацгәы ҩнык ахыбра аҟынтәи даҽакахьы инықәԥало, Кавказ ашьхарантә амшынынӡа инеиуан ҳәа. Иахьазы ара анхацәа маҷзаргьы, зегь акоуп, иахәу ыҟоуп. Ҳхы ҳархеит Инаԥшьаа рҭаацәарахь. Аԥшәма даҳԥыланы аҩныҟа ҳааиԥхьеит. Еилаҳкаар ҳҭахуп, ақыҭараҿы шәнапы злаки? Ҳнапы злаку ижәбо абри ҳарахә, ҳашәахә, кәытқәак ҳамоуп, сеидру, џьмақәак ҳамоуп, абас шәыҩба ақыҭанхаҩ еиԥш, мхыла ҳцоит, аҟәыдк, ԥшык, кьынтыр, помидорк, сеидру, абас ауп. Уи еиқәышәыԥхьаӡаз, нас, аҭира аганахьала акры шәзыҭиуама? Аҭира, нас, аҩны ҳанхашәалалакгьы ус иаҳҭиуеит. Шәара рацәак ҭӡом, нас, арахь анхара ҳәа шәеишьҭеижьҭеи, агәаҳәара шәызцәырыз? Аибашьра аналагаз, аибашьра салахәын, аибашьра зегьы схызгеит, ахәра сымоуп, аҩбатәи агруппа. Абра аусура ҳәа салагеит, ачасть аан, асолдатцәа аԥсуаа рчасть аан абра аусура салагеит. Нас хәыҷ-хәыҷы абра сахьааиз, абра аҷкәынцәак аҩны рҭиуан, избан, абри аҩны аасхәеит, абри аҩны ижәбо, абри агьамаӡамызт, ахыбгьы кылсуан, зегь кылсуан, кәашь-кьашә агьамаӡамызт, абри анцәа инаҳәаша кьараз аасыцхраан иҟарҵеит. Ахәыҷқәа шаҟаҩык шәааӡода? Хҩык ахәыҷқәа. Ҩыџьа аҷкәынцәа, аӡӷаб. Мчыра исызҭоуп, аинтернат аҟны изгоит, иаазгоит, убри ҳаҿуп. Бзиара бымаз. Бзиара бымаз. Ибыхьӡи бара? Аинаԥшьԥҳа Асҭанда. Асҭанда, иарбан классу быхәҭоу? Аԥшьбатәи. Исеиҭабҳәар сҭахуп, уажәы бызҿызи? Ақәҿиара хәшәы сҭахуп. Бзиа боума убри аус? Аҳа. Ақыҭараҿы бҭаацәа брыцхраауама? Ааи. Бызларыцхраауеи? Ус ианыҟала, зны-зынла ашәқәа рахь срыцхраауеит иахьара. Ибылшома? Ааи. Аҳа. Аиҳаб ашә, уи аилаҵара, убарҭқәа макьана бҭаацәа Аҩбатәи ашә алаҵара сҵахьеит. Қыҭа цәгьаӡам, қыҭа бзиоуп, аха амҩа мыжда ҳамам, алашара мыжда ҽеим, аӡазы апроблемоуп, мамзаргьы икәаԥӡоуп. Егьыс аӡазы апроблема шәҳәеит, уи зынӡа ишәымаӡами, мамзаргьы? Зынӡа ҳәа уажә амбахьынтәи џьаазга шәаасцеит, аха амашәырқәа ҟалар, нас шәыҩӡоит, иҭабоит, иҟалаӡом. Апроблемоуп, аӡы иасуеит, иаб иамҩа мыждоуп, проблема. Мамзаргьы ақыҭа кәаԥ еиԥш аӡы хааӡоуп, ҳауа цәгьоуп, иалҵыз ҟалоит, ианкәыршәыз зегь аауеит, џьабаа убар. Соуп, иоуп иҳамоу, ақыҭа анааигәышьа иҳамоу. Иухьӡу ҳауҳәар сҭахуп. Асҭамыр сыхьӡуп. Асҭамыр, уара ашкол уҭоуп, усуми? Иарбан класс ухәҭоу? Аабатәи сиасит. Уаҟа иҟоума аиҳаб асекциақәа ухныҟәо? Иоуп, аспорт салоуп, абаскетболи ашьапылампи салоуп, сыргоит атурнирқәа рахь. Иҟоума ашьапылампыласыҩцәа узҿыԥшуа, адунеи аҿы иҟоу рахьынтә, зыхәмаршьа еиҳа иугәаԥхо? Вообще иҟоуп, аха ари ҳа ҳтәынтә иакәӡам. Аиеи, нас иҟада? Роналду доуп. Убри ихәмаррақәа уахәаԥшуама? Аиеи, қьах ҿлоу ртәы сахәаԥшуеит. Уԥсшьара аамҭа шԥаухылуго? Сани саби срыцхраауеит, абра ашәахә, арахә иаасҵоит зны-зынла, абрахь иҟоуп, ажәқәа нымаауа срыцхраауеит, абра иҟаҳҵои уаҳа. Нас зны-зынла абра сыԥсы сшьоит, телевизор сахәаԥшуеит. Телевизор узхәаԥшуа еиҳараӡак? Еиҳа фильмқәа срыхәаԥшуеит. Афильмқәа абарҭ каратетәы. Уашьеи уареи шәеислоума ус еиҳа? Сашьа, мамоу, аха абри еиҳа иҭбоуп. Уаҳәшьа хәыҷу? Иаиааиуада? Ладно, иааиуеит. Лабак рыцишьҭоуп. Иҳәап, ауаҩы игәамбзиарак изцәырҵыр, уи ақалақь ахь дцома? Ара иҳәап, амедпунктгьы ыҟаӡам. Ааи, ҳазҭада ҳанаӡам. Иааӡам. Нас шәара еиҳараӡак ақыҭа рҿы шәаауп, ус аусура аганахьала, Ус уаныҳәа, иаҳа ус, арантәи алцаны ара ус шоуҭ ҳалагар, иузгагом, уаагагом, маншәалам, машьына умазаргьы иабло, ус иуеиҭеибагаӡом, иалҵуам. Ара кажьны уцар, ақыҭа арахә умбар, ухы узнаугаӡом. Арахә уи шәа шәнапы ианума еиҳараӡак? Еи, ианаҳанас, ҳааӡоит, ҳхылаԥшуа. Ирацәаны ишәымоума, иҳәап, ашьхарахь уахь ижәго, мамзаргьы? Аи, абри ахь иҟоуп, ижәаҳхоуп ахәыҷы дыршьит. Амла ҳакырҭәаан. Иаҳзеиҭоуҳәар ҳҭахуп, уара иарбан класс уахәҭоу? Девятый класс сиасит. Очамчыра ашкола-интернат стәоуп. Аҵара шԥауҵи, имаӡамзар? Ибзиан. Иҟоума иалукаауа маҭәарқәа џьара? Иоуп, аԥсуа. Аԥсуа иаҳа ибзианы издыруеит, иаҳа ибзианы исҵоит, ахәшьара бзиақәагьы сымоуп. Ақыҭаҿ уаамҭа шԥаухымго? Ибзиан. Узҿи, унапы злаки? Арахә ашәахә бзиа избоит, сшәарыцоит, абнароуп иаҳа еиӷьасшьо ақыҭа раҵкьыс. Ус, ақалақь аҵкьыс. Еиҳара еиӷьуп. Ашәарыцара уҳәеит, уҩызцәеи уареи шәеиццалома, мамзаргьы? Ну, ари, сымацара саныҟоуп, иаҳа еиӷьасшьоит сымацара. Уззышәарыцода? Еиҳа абри агыгшәыг абгахәыҷқәа, абгақәа, убырҭ иаҳԥырхагақәоу, арахә ашәахә ирԥырхагоу азыҳәан ауп, даара ирацәоуп дара, иқәызго аӡәгьы даҟаӡам, ҳара ақыҭараҿы ара ҳмаҷуп. Уи ауп сызлахәу, еиҳа еиӷьасшьо. Аҩызцәагьы уи аҟара иаҟаӡам, ара ахәыҷқәа абра ҳаҟоуп, иҟоу ҩыџьа-хҩык, уаҳа аӡәгьы даҟаӡам. Ихалақәоит, аха урҭ наҟ нас ицоит, аканикулқәа анрымоу аԥсшьара. Аҿар ирацәамзаргьы, шәахеиз џьара ҭыԥк ихалышәкаауа? Ихалаҳкаауа, анахь аводопадқәа ахьыҟоуп, уахь ҳаизар ауеит, иахьаҳҭаху, арахь ҳҩадахьы пещерақәа ахьыҟоуп, уахь ҳаизоит зны-зынла. Уи иарбан ҳаԥуаа иҟоу, уа ишԥаҟоу, аԥсшьаҩцәа неиуама уахь? Қәа аԥсшьаҩцәа неиуеит, аиеи, абас абри ҳамҩа иныланы аҩада ихало. Ҳаргьы аԥсшьаҩцәа шьапыла иныҟәақәоуп, уазик ҳамоуп, уазикла иныҟәаҳгоит. Алмасхан зыӡбахә имаз аҳаԥы абаразы агәаҳәара ҳазцәырҵит. Уахь ҳхы ҳархеит. Амҩан даҳбеит аҭиҩы, лара лаалыҵ ауатка араса ацха лҭиуан. Аиашаз иџьаҳшьеит, ара дахьтәоу аӡәыр ааиуама ҳәа ҳлазҵааит. Лара иҳалҳәеит, аԥсшьаҩцәа лассы-лассы ишлыдҵаало ҳәа. Аҭиҩы аҳаԥахьы ҳхы шхоу анлаҳҳәа, 5 минуҭк рыла ҳнеиуеит ҳәа ҳалҳәеит. Уи ашьҭахь ҳамҩа иацаҳҵеит. Шәеихәаԥшца, уажәы аҳаԥышҟа ҳхы ҳархоит, уахь амҩа цәгьоуп, убри аҟынтә аҩгәышә шьҭаҳхроуп. Ҳархиап. Асовет аамҭазы ари ақыҭаҿы еиҿкаан Ленин ихьӡ зхыз аколнхара, иҟан Сталин ихьӡ зхызгьы, азанҭа зынӡа бжь-колхозк ыҟан. Ҳамҩа мариахоит ҳәа сгәы иаанагон, аха сгәы сажьеит. Ижәбоит, араҟа бнароуп, арахь ауаа лассы-лассы иааиуам. Аҳаԥы аӡы ихәыҵыҵуеит, аӡҭачгьы ыҟоуп рҳәоит. Аԥхын акәарақәа анҭабалак, арахь иааны аӡрыжәтә хырхуан. Ари аҭыԥ аҿы ауаа рацәаҩны инхон, аҭаҭын, аџьықәреи аадырхуан. Аҭаҭын аҿыхра аамҭа анааилак, уи атехникатә культура ааӡара знапы алакыз ауаа иҿырхыз абӷьқәа еиқәҵаны, аҳаԥы иҩнарҵон, рыцәаакыра рцәымӡырц, уи ашьҭахь аҩныҟа иргон. Ари аҳаԥы аура 50 метра инаӡоит, аҭыҵырҭагьы амоуп рҳәоит. Аҳаԥы агәахьы амҩа ҳақәуп, абра џьара мшәык ҳԥылар, нас убак амҩац. Ҳтелехәаԥшцәа, лашарала қәнагала ҳаибыҭам, аха уеизгьы ишәҳарбоит ари аҳаԥы аҭыӡқәа. Даара иԥшӡоуп, шәахәаԥш. Ахаҳәқәа ҵәыруеит, убри аҟынтә уаҳа сызцаӡом. Аха сгәы иаанагоит, даҽазнык ари аҭыԥ саҭаауеит. Амҩа ҳахьынӡақәыз ахәыц изныкымкәа ҳаблит. Ақыҭа аиҳабы иҳаиҳәеит, ахәыц уаблыр, амҵарбӷьы ааҿыхны иахьушьыр иухәоит ҳәа. Уи уажәы иԥаҳшәоит. Ухьаатәама, Сергеи? Аиеи. Ари мифӡам, иашаҵәҟьаны ихьаатәеит. Ҳхы хоуп амҭҟьал иазааигәоу Красницкаиа ақыҭахь. Уаҟа аҿар ақыҭанхамҩа аусқәа рҿы аашьарак ҟамҵакәа рхаџьыкақәа рхуеит. Бзиара шәымаз. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп ақыҭараҿы шәнапы злаки. Аҳәақәа 20 ҳамоуп, ажәқәа 15, аалыҵ ақалақь ахь иаҳгоит, иаҳҭиуеит. Зегь ҳамоуп, ауҭрагьы ҟаҳҵоит есышықәса, иара убас ашәыр баҳча ҳамоуп, уи уажәы ишәҳарбоит. Ари адгьыл аҿы ашәырҵлақәа 100-шьапык еиҭаҳауп. Аԥҳәа ҩ-хкык ҳзеиҭаҳауп, руак Анжелика ахьӡуп, егьи ахкы Пицундантәоуп. Урҭ рышьҭахь атамақәа еиҭаҳауп, нас аҵәақәа. Шаҟа рхыҵуеи арҭ аҵлақәа? Аԥҳәа хышықәса ахыҵуеит, егьырҭ аҵәақәа шықәсыки бжаки. Иааиуа ашықәс азы аҭира ҳалагоит. Сынтәатәи аҽаҩра аҭиразы имаҷхоит, аӡы хаақәа ашәыр еилара шалаҳхуеит ауп. Убри аус изҿышәҵаадеи? Сеиҳабацәа роуп изҿысҵааз, ари адгьыл аҿы ацитрус, амимоза ҟалаӡом, убри аҟынтәи еиҳа ианаало ааганы еиҭасҳаит. Аус адыжәулома, ахәшәқәа акыр аҭахума? Абҳәа, атама мариала ачымазарақәа ркуеит, убри аҟынтәи лассы-ласс иаҳхәышәтәуеит. Ҳаԥхьаҟа шәгәы иҭоума егьырҭ ашәырҵлақәагьы реиҭаҳара? Ааи, ҳгәы иҭоуп абҳәа 150 шьапы аиҭаҳара. Араҟа ишәзеиҭаҳаит? Ара акырпыжә еиҭаҳҳаит. Урҭ ирхагылоу алабыҵәқәа џьашәымшьан. Ацәышлампыр ԥырхага анамҭарц азоуп изыҟаҵоу. Ҳтелехәаԥшцәа, ари амахәҭ иаҿу абҳәа макьана иҟамлаӡацт, аха уеизгьы агьама мбакәа арантәи сызцом. Иҵәҵәоуп макьана, изеицәаҳҵоит. Иахьа иҳамоу аҭынчра, ахьыԥшымра ҳзаазгаз аибашьцәа хамышҭуазароуп. Урҭ ргәалашәара Аԥсны аҭоурых азы иԥшьоуп. Нагӡара ақәзааит ҳаԥсынра ԥшӡа, нагӡара ақәзааит ламысла иааӡоу ҳауаажәлар. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп абри Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра аналага, шәара хаҭала шәызҿыз абри аӡбахә шԥашәаҳа? Абри аибашьра, нас уи аибашьра аҽазыҟаҵара ҳаҿын, ҳаргьы нас иаҳдыруан, шьҭа 89 шықәса рнаҩсан, шьҭа ақырҭқәа Аԥсны ус ишаанырмыжьуаз, насгьы аҳәынҭқарра дуӡӡа СССР аилаҳара иалагеит, шьҭа нас ҳаргьы аҵарақәак ҳарҭан, иаҳдыруан Закавказтәи арыбжьара ахәҭа ақырҭқәа ишрырҭаз аурысқәа. Убри инаркны ҳаргьы нас хәыҷык Тҟәарчал абра Славик Гәарамиа ҳәа дыҟан, Заза Занҭариа, нас абџьар хәыҷык еизаҳгон, Џьуџь Чагәаа. Абас, нас абри аԥсуа аҩныҵҟатәи аполк аныҟала, убри нас ҳаҷкәынцәа бџьар хәыҷык рыԥшааит, Народный форум иалаз егьи, абри са сымҩаҭа убас иманшәалан игылан, убра иаҳа илаԥшықәырҵеит Џьуџь Чагәаа, Заза Занҭариа, Аслан, абра иаалон са сҟны абри амза 13 рзыҳәан, амашьына асвиаз ала иааит са сҟны. Ҳцеит абри Тамшьа турбаза ахьыҟоу абра. Цәажәарақәак аан, нас Занҭариа аҷкәынцәа уи ҳзыԥшын. Арациала иаҳзасит амза 13 рзыҳәан, август 13 рзыҳәан, ақырҭқәа идәықәлеит ҳәа. Информациа ааит нас наҟ. Нас арҭ ашырҳәа Багәышара акәын иахьыҟаз, Уара аҩныҟа уца рҳәеит, иудыруеи, аибашьра иалагар уара уахь ҳалҵуеит рҳәеит, уҽырхианы уааз рҳәан, нас абџьар хәыҷгьы ҳаман, иахьеиԥш исгәалашәоит, 1300 патрон аҩны ас аҩныҵҟа ижны иҟан, убри ҳаман, анрусқәа ҳаман, агранатомиот снарядқәагьы, нас Тҟәарчал иҟарҵоз аԥжәагақәа. Нас хәыҷы-хәыҷла ацәықәыршәара ҳаҿын. Нас убыс аибашьра ашьыжь амза 14 рзы атехника абжьы геит, егьит, нас Ҭумышьтәи ацха ԥжәатәхеит. Абас ҳалагеит аибашьра хәыҷы-хәыҷла. Шәа шәызлаз агәыԥ? Сара Катран агәыԥ салан, аԥхьатәи убри Катран Бабушер иҟаз, Аслан, Заза, Џыџь, Агәаа, абарҭ зегьы-зегьы злаз агәыԥ акәын, убырҭ аналҵ, убри агәыԥ ҳаалеит зегьы. Нас уаантәи Ануархәа ҳцеит, Ануархәа, иара Ануархәа командирс даман, Дым Занҭариа, Аԥсны афырхаҵа, Дима Занҭариа ҳәа. Егьырҭ нас Зазараагьы, урҭ нас Река аҷкәынцәа, Славикаагьы, абасгьы ҳаицын, ҳцон амҩа. Аҟәеи Очамчыреи еимазоз абрахь ҳалҵуан, џьара бџьарк ҳҿаҳауазар, џьара машьынак ҳҿаҳауан, џьара техника ҳҿаҳауан, абри ҳаҿын, нас хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла ажәларгьы еизо иалагеит. Нас дасу рқыҭақәа рахь ацара иалагеит, нас ус, нас Чечнянтәи абџьар ҳзаарҭиуа иалагеит. Аԥхьаӡа исгәалашәоит аминомиот, 120 калибр, 20 снаряд адҵаны, автоматгьы, снайпер винтовкагьы ҳазаарышьҭит, нас хәыҷы-хәыҷла иаауа иалагеит аҷкәынцәа, уа нас Лиова Кәыҵниа уи даҿын, Латариа аҷкәынцәа, алиотчикцәа убырҭ иааргеит, нас иҳаҳауан, аҩыза, нас абџьар ҳқыҭа рахь иаауаз, иахьынтә иаауазгьы ҳарҳәон нас аҷкәынцәа. Нас аибашьра, нас иҟалаз жәбоит, амшқәа цәгьахеит, асы цәгьа, асы ауит, ахьҭа ҟалеит, аха уи аганкахьала ҳаргьы иҳахәеит. Ҳаргьы иагьҳахәеит, избанзар, ҳара атехника уи аҟара ҳамаӡамызт, ақырҭқәа ирымаҳхуаз акәын, дара ртехникақәа аус амуа иалагеит, асы, нас амҩа рцәыӡуа иалагеит. 3 километрак аан ҩ-минак ыҵаҳҵар, ҩ-техникак ԥаҳжәон, дара ирзыԥшааӡомызт, иаԥшаашьа амаӡамызт. Дара ақырҭқәагьы рҳәеит, полковник иҷкәыни иареи нахьхьи Быслахә инырк, вы, говорит, не по уставу воюете. Мы, говорит, знаем, как мины ложить, вы, говорит, там на 3 километра две мины ложите, говорит, мы не можем найти, ҳәа убас иҳәеит иара инженер, полковник. Нас убас, нас иумаз алакәын, иҳамаз алакәын ҳазлеибашьуа. Ус аҷкәынцәа џьабаа рбеит зегьы, особенно Мрагыларахьтәи, нас уа зегьы-зегьы, хәыҷгьы дугьы зегьы-зегьы афронт ахь иаанаире. Мраҭашәарахьтәи афронт амза 6 октиабр Гагра анҭадырцәы, ушьҭа арахь ҳаргьы, арахь, Очамчыра араион иҟазгьы, шьҭа агәра ганы ҳаалеит зышьра ҳаашиаҩуа. Нас агоспиталь сҭашәеит, март 4 рзы уахь снаргеит, Гәдоуҭаҟа. Шԥаҟала? Ахәра соуит, Ҭоумышь. Нас Тҟәарчал сыргеит, Тҟәарчалантәи Ҭхьына сааганы Аԥсны агәыԥ сышьҭит. Уаантәи нас аԥхын абри ажәыларақәа аныҟаз, госпиталь санҭыҵ, ҩынтә абаража сҭан, 2 числа десант ицаз, уи ҳахьымӡаӡеит, Лакәыт Зарандиа Ҷанта-иԥа днеит, нас усҟан акаберца ҳашьҭан аҷкәынцәа, усҟан Шамилгьы дышьҭан, Басаев ишьапы хәны, Сева, Шларба, Роланд, нас аҷкәынцәа аԥхьа инеиқәаз убра акаберца инаарҭан. Днеит, ҳцоит, иҳәеит, абас, абас шәҽырхианы шәааз, изцо, изҭаху ҳәа, уара, уара, сумыжьын, сҳәеит, аха сахармазма, нас. Ицеит аҩбатәи, ҳа ҳцеит амза 4 рзы, ҳазхымӡеит. Аамеҭ, нас обстрел ҳақәшәеит, ара, самолиотқәа рыла, абзарбзанқәа рыла. Ҳгьежьны ҳанаауаз, ахабҩык икаҳаз авертолиот ҳхыԥрааит. Ҩба вертолиотқәа цын, егьи ҳа ҳтәы Ми-8. И убра нас иҟалаз усгьы шәаҳаит, нас ахабҩык аҷкәынцәа иҭахеит. Аха убра иалҵит Сергеи Аршба, шәазхәыци, авертолиот агранатомиот аахеит, абарҭ аҷкәынцәа, алиотчик Славик Ешба, уи ишьапы хәын, аҷкәынцәа ахәцәагьы алганы, даргьы мытҟәаӡакәа, рхы мытҟәаӡакәа иалҵыз, нас абра Сергеи Аршба еиҳабыс дрыман, он командир роты штурмовой дыҟан, Горец аан. Абарҭ ҩызцәа, нас, агероицәа ҳамоуп, аҷкәынцәа. Уи ахьуҳәо иманшәалоуп, аха имарианы иуҳәоит, иантәамҭаз аамҭазы агранатомиот рала еихсит иакәшан. Далее аҷкәынцәа џьабаа рбеит, зегьы иҭахаз рыԥсы сакәыхшоуп егьырахьы. Нас ршьа ҳуит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьагьы нас аԥсҭазаараан ҳара уажәы иҳамоу аҭынчрагьы, ауаҩы ихақәиҭрагьы, ҳара хәыҷык пату ҳзақәымҵозар ҟалап. Хәыҷӡак. Иҵегь ҳаидгылар акәын, иҵегь ани ҟанаҵан, ари ҟаиҵан, ари ҟаиҵан, ани дызусҭада, ари сдызусҭа ҳәа акәымкәан, аԥсҭазаара аԥхьаҟа ицоит. Ҵарак змоу, ахшыҩ змоу, Аԥсны аныҟәызгарц зҭаху, акы зҭаху аҵара уи нас ауаҩы имазароуп. Аха аҿагыларагьы имазароуп, избанзар хәыҷык дахәаԥшырц азыҳәан, аха, ну, хәыҷык, аԥсуа хәыҷык аныха иашьцылаз алапҟьа гәыдиҵаз хәыҷык маншәалам ҳәа сгәы иаанагоит сара. Егьирахь, нас, ара, ус ижәдыруеит, нас, ари Ҵабал ҳахьгылоу, 2100 шықәса азыҳәан ара аурысшәала исҳәоит, международные террористы, около 800 человек абра абас еицаран иҟан, абра рымҩа ҳкит, 800-ҩык абра иҟан. Дара хықәкыс ирыман 400-ҩык аеропорт ргарц, 400-ҩык МВО санаториа аҟан, амиротвореццәа рыштаб аҟан, абрыстәыла илбааны убри иркырц азыҳәан, нас 15 000-ҩык хианы игылан, рсамолиотқәа гылан, нас Аԥсны ргарц азыҳәан. Аха убригьы раҳамҭаӡеит, 22-ҩык аҷкәынцәа рхы ақәырҵеит абри 2100 азыҳәан, октиабр азыҳәан. Убри зегьы аибашьрагьы абри ҳхы ҳҟьахьеит. 30 шықәса иааиуа аиааира, абри ҳажәлар ирыдысныҳәалоит зегьы, абри изы агәаҟра ҳажәлар ҳҿар рзыҳәан уаҳа иҟамло, абри иазхазаап ҳажәлар. Иахьа ҳара Анцәа итәарҭаан ҳауп. Убри пату еиқәаҳҵо, бзиа ҳаибабо, аҿар ирызҳауа, ҳаргьы нас шьҭа фронтовикцәа хәыҷык пату ҳақәырҵаргьы шьҭа ицәгьамызт. Ҳтелехәаԥшцәа, уажәы ҳхы хоуп Бариалтәи аӡхыҽҽа ашҟа, амҩа ҭшәа ҳаныланы ҳцароуп. Сахьылбааз жәбоит, ҵаҟа еиҳа иуадаҩуп сымҩа. Уажәы ижәбо аԥсшьаҩцәа ҵаҟа имылбааӡеит, амҩа цәгьоуп рҳәеит. Араҟа ҩ-мҩак ыҟоуп, руак алхны ҳалбаароуп. Сышьа жәбоит, сшәы жәбоит, бабацо ҳәа азҵаара шәысцәырӡыр акәхап, аха ари аҭыԥ шәсырбароуп. Убри аҟынтә ҳцароуп. Сымлеиндаз, уи ауп. Ари ашашәа маҷк ҳахьчоит, аха уигьы амцхә агәра угартә иҟаӡам. Ари ашашәа зынӡа џьаргьы иагӡым, сышԥалбаауа, аха. Ура! Сылбааит, сылбааит! Абар ишәсырбарц исҭахыз аҭыԥ, Бариалтәи аӡхыҽҽа. Уи аура иҟалап 14-16 метр аҟынӡа инаӡозар, агха сыхьыргьы саҭашәымҵан. Амала, ари аԥшӡара аиашаз лабҿаба ибатәуп. Ари аҭыԥ аҿы шықәсқәак раԥхьа сыҟан, усҟан уажә сахьгылоу аҭыԥ аҿы аӡы ыҟан, аранӡа сзааиӡомызт. Уажәы аӡы маҷуп, убри аҟынтә уадаҩрада аӡхыҽҽа ааигәара неиуеит. Ари аҭыԥ аҿы исгәалашәоит аԥсшьаҩцәа рҽыркәабон. Сгәы иаанагоит, иҵегьы иԥхаррахар, хымԥада ара аԥсшьаҩцәа ҳбоит ҳәа. Бариалтәи аӡхыҽҽа ари аҭыԥ аҟынтә еиԥш, хыхьынтәигьы иубар алшоит. Ари аӡхыҽҽа ҵаҟантәи ишәҳарбеит, уажәшьҭа хыхьынтәи изеиԥшроу жәба. Ақыҭауаа реиҳараҩык арахә ааӡареи ашьхымза ааӡареи рнапы алакуп. Панаиот иаалыҵ ақалақь аҿ иҭиуеит. Есышықәса аџьықәреи лаҳҵоит, ауҭраҭых ҳааӡоит. Ақыҭаҿы уи ада ухы узахәаӡом. Ақыҭараҿы уадаҩрас ишәԥылои? Сара иҵахара сымаӡам, ианысҭаху сгылоит, сырахә-сышәахә сырҿуп, хәыҷы-хәыҷла ҳхы ҳахәоит. Ҵеихәаԥшцаа Ҵабал агәаҟны иҟоуп дәқьанк. Араҟа ахәаҩцәа ирыдыргало аҭауарқәа реиҳараҩык ааргоит, аха зда ԥсыхәа ыҟам аҭауарқәа зегьы ыҟоуп. Ари ахыбраҿы иҟоуп иара убас акрыфарҭа, араҟагьы ауаҩԥсы гьамала акрифартә еиԥш алшара ыҟоуп. Григори Гьаргь-иԥа, ицәгьамкәа ақыҭа ҳалсит, хымԥада иҳазҭымхыз аҭыԥқәагьы ыҟоуп. Ақыҭа ҳахьалаз иубарҭоуп ишырацәоу иҭацәыз аҩнқәа. Иахьатәи аамҭазы иааизакны иаҳҳәозар, ара инхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо? Аибашьра иалагаанӡа Ҵабал 600-ӡа нхауан, аибашьра ашьҭахь 300 рҟынӡа еиҵахеит. 1995 шықәсазы 100-ӡак, иахьа 54-ӡа ыҟоуп. 98-ҩык нхоит. Ауаа реиҳараҩык зхықәҵаз 2010 шықәсазы ақыҭантәи ашкол адыркит. Ахәыҷқәа ахьыҟаз аҭаацәарақәа ақалақь ахь рхы дырхеит. Иахьатәи аамҭазы ауааԥсыра проблемас ирымеи? Амҩақәа цәгьоуп, ара аруаа рмашьынақәа рыла ибжьоуп, амҩа ԥхасҭахоит, иахьынӡалшо иҟаҳҵоит, аха. Аӡы акәзар, 75-тәи ашықәсқәа рзы иҟаҵаз ауп. Аӡымҩангагақәа анбжьысуа, ауаа рымацара изларылшо ала иҟарҵоит, афымцамч ԥшьаҟақәа ажәуп, иԥсахтәуп. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз шәысҵаар сҭахуп, иарбан қыҭоу анаҩстәи адырраҭараҿы ижәбар ишәҭаху? Мархьаул ақыҭаҿгьы ирацәоуп аҭыԥ ԥшӡақәа. Урҭгьы ахәаԥшыҩцәа идшәырбар бзиахоит. Бзиоуп, иҭабуп идуӡӡан, шәгәаҳәара наҳагӡоит. Телехәаԥшцәа, иахьа ҳҭыхратә гәыԥ аус ҳуан Ҵабал ақыҭаҿы. Хымԥада, араҟа иҭуҵааша, иубаша аҭыԥқәа рацәоуп. Мышктәи ҳныҟәара иҭагӡаны зегьы шәырбара ҳахьымӡазаргьы, иааиуа ҳдырраҭарақәа рҿы урҭ хымԥада ишәҳарбоит. Иахьазы ҳдырраҭара хҳаркәшароуп. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара.